pertama. Delapan. Siap. Biasa, salah, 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 salah. Siap. Aduh. Coba. Oh. Masuk aja. Ada dua kali. Sana. Tiga, dua. Sama, tiga. Empat, tiga. Lima, dua, sama. Nanti baru panas. Masih, masih. Su bakar tadi tuh, sini. Terlalu panas. Terlalu panas. Berarti dua-dua nafsu. Nafsu paling tinggi, e. Masih dua. Masih. Masih, masih keluar. Wasit, bilang. Oke. Rakyat yang bagus ini. Rakyat yang bagus. Ya. Ya, oke. 5. 1-0. Ya. 3-2. Ya, out e. Out e. Sorry. Out tadi. Seng bisa lepas. Lepas langsung menyesal. Ya, selesai. Ya. Sama lima. Sampai 10.000. Bola tu kenapa? Weh, bola tadi seng clear. Beta kali ini kan, kayak dia terus. Iya. Oke. Masuk. 7, 6. 10 jua. Tunggu bola ini, Kak. Ya, bagus, eh. Nah, dulu. Lanjut. Lanjut, lanjut. Minum dulu. Minum dulu. Minum dulu, satu. Dulu, dulu, dulu. Balik, nah. Serang. Kamu bertahan, nanti ketemu berapa? Apa itu? Tadi kan bilang dia tahan. Dia tahan, tangkas, tahan. Sekarang menyerang. Sejauh saya. Ini masalah. Ini siapa, sih? Woi. Sudah, saya bilang, ke mana? Satu, Kak. Itu, Aus. Hei, masih itu. Apalagi orang wanita. Namanya yang dia. Itu strategi soalnya itu. Tanya waktu itu, saya waktu itu, ya. Ya, ya. 2, 6. 7, 2. Masuk, masuk dulu. Masuk dulu, dulu. Kasih dulu. Awas ada live ini, woi. Live. Live lah itu. Ya. Ya, ulang lagi. Woi. 3, 3. Woi, mana? Mana kayak kena banyak sekarang. 9, Kak. Ya. 2 poin. Dia tuh smash. Tadi kalau benar, dia menang dua kali. Smash, saudara. Masa kuda-kuda tuh. Posisi sini. Ya, oke. Aduh. 5. Oh, ya. Seng bisa kasi itu lai susah. Salah, eh. Susah. Iya, salah. Benar. Itu baru susah. 1, nah. Pelan-pelan. Eh, kenapa ini masuk lagi? Ya, poin dua, Bapak. Ini kalau pertandingan, langsung pada. Oke. Ampa lai. Oke. Itu malam. Beta mo pukul ragu-ragu. Terus. Satu tambah satu. Pintar. Jangan. Turun, turun. Turun, masih berapa? Tujuh. Oh, tujuh, berapa? Turun, turun, ya. 30, 30. Ih, satu. Ya. Satu kali strike. Pakai masker. Pakai pipa. Tenang, tenang. Dia seng barang tinggi, seng barang randah. Kita mau. Au. Apa? Apa? Habis. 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 Lumayan sini tidur. Habis. Berarti itu baru habis. Wah. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Selesai. Halo? Halo? Jadi, di sini ada mau makan, kenapa? Ya. Salah, ya. Maksudnya, Apa? Ini kan yang pukul, loh. Ini kan yang pukul apa? Itu sebenarnya apa ya? Cuma anginnya kuat. Anginnya kuat jadi. Ya. Satu lagi. Ya, kosong. Dua-dua bisa, banyak pegang. Saya pegang. Sama, sama tadi. Yang pegang saya bilang, itu ada apa? Siap, oke? Kalau ada. Oke, siap. Au! Masuk. Yang tengah sebelah itu. Sini, sana saja. Nah, masuk. Ya. Oke. Sama lagi. Saya kira kita mau angkat, ya. Dari macam-macam mundur. Nilai 1 aja, ya.